Başka bir şeyle girizgah yapmak istiyorum. ABD Savunma Bakanlığı'nın Orta Doğu'daki artan gerginlik için hani bölgeyi kontrol alma adı altında tırnak içinde dedi ki askerlerimizi gönderiyoruz. Ek asker ve bilindiği üzere de işte 40 bin civarında askeri bulunuyor Amerika Birleşik Devletleri'nin. Bununla ilgili hem orada belki basında yer alan hem senin kulağına gelenler var mı? İlk buradan başla, bölgeden çok uzaklaşmayalım istiyorum. Seni dinliyoruz. Teşekkürler Sümeyye Yılancı. Sadece Pentagon'da değil, Beyaz Saray'dan da bir açıklama geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nde devlet kurumları Beyaz Saray'dan Pentagon'a, ABD Dışişleri'nden istihbarat servislerine teyakkuza geçti. Aslında son 11 aydır gerçekten yoğun olarak çalışıyorlar ama tam da size arkamda gördüğünüz Birleşmiş Milletler'de barış mesajlarını vermek isterdik. Liderlerin bu mesajlarını sizlere vermek isterdik. Ama tam aynı tarihte Lübnan'a saldırı oldu. İlk açıklama Pentagon'dan geldi. Pentagon sözcüsü ek askerlerimizi bölgeye sevk ediyoruz. Şu an Orta Doğu'da 45 bin Amerikan askeri var dedi. Büyük çoğunluğu Kuveyt'te bulunuyor. Onları da söylememiz gerekiyor. Zaten daha öncesinde, aylar öncesinde Amerikan savaş gemilerini bölgeye göndermişti. Hatta aynı zamanda da İsrail'e ek kaynaklar da hem kongreden hem dışişlerinden onaylanmıştı. Her ne kadar ABD Başkanı Joe Biden artık destek olmayacağız, yardım yapmayacağız dese de Amerika silahı kesmediği için savaşta durulmuyor. Şimdi Pentagon'un yaptığı açıklama zaten rutin olarak biz bölgeye asker göndermemiz lazım. İlk zamanlardaki gibi değil dedi. Bir de ortadaki tablo sanki ikinci bir cephe açılacak gibi açıldı aslında. Amerika'da uzmanlar sadece Gazze'de değil ateşin Lübnan'a, diğer Orta Doğu'ya sıçramasından korkuluyor. Bundan dolayı Sümeyye Yılancı ilk açıklama Pentagon'dan geldi. Ardından ABD Başkanı Joe Biden şu an New York'ta. Saatler öncesinde buraya geldi. Yarın konuşma yapacak. İlerleyen dakikalarda bunu konuşuruz. Fakat kendisi Birleşik Arap Emirlikleri liderini ağırladı. Veliahtı ağırladı ve kendisi Beyaz Saray'da aslında ana gündem maddesi Gazze olacaktı. Gazze ile ilgili açıklamalar yapacakken Lübnan soruldu. Gazeteci meslektaşlarımız Washington'da kendisine bu ateşin Lübnan'a sadece Gazze'de kalmadığını sordu. Joe Biden ise aylardır yaptığı açıklamalarının aynısını yine yineledi. Orta Doğu'da tırmanan bir gerginlik istemiyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Bu tansiyon düşecektir diye. Donald Trump biliyorsunuz Kamala Harris ikisi yarışıyor. Artık yarışta Biden yok. Düşünün yani Biden aylardır ateşkesi, en son Kurban Bayramı'nda bu ateşkesin gerçekleşeceğini kesin dille söylüyordu. ABD'nin şu anki Demokratların başkan adayı, başkan yardımcısı Kamala Harris de her toplantısında kendisini bölen, protestolarını yapan, Gazze diye söyleyen insanlara merak etmeyin en kısa zamanda ateşkes olacak diye yine Biden benzer bir açıklama yaptı ama gelecek haftalarda çok az kaldı. 50 günden az kaldı, seçim var. Yani artık Biden'ın söyledikleri çok da önemi olmayacak çünkü kendisi kalmayacak koltukta. Amerikan başkanı olarak artık olmayacak. Göreve başladığından bu yana zaten Amerikalılar kendisini eleştiriyordu. Demokratlar dahi eleştiriyordu. Baktığımızda Afganistan'daki kaotik çekilme, ardından Ukrayna ve son 10 aydır da sürekli Haber Global'de, hatta Sümeyye Yılancı seninle de aktarıyorduk, kongrede yoğun protestolar vardı. Tabii. Ama sonuç değişmiyor. Değişen ne oluyor? Netanyahu kalıyor, sivil masum halk hayatını kaybediyor. Biden ise gidiyor. Değişen tek şey aslında Biden'ın koltukta kalamaması oluyor. En büyük eleştiri de tabii ki kendi hareketleri vardı, yaşlılığı vardı ama en büyük eleştiri de kendisine Gazze'ydi. Gazze'deki bu ateşkesi nasıl olur da bir Amerikan başkanı olarak durduramazsınız? Netanyahu karşısında Amerikalılar diyordu ki, hala da diyorlar, Biden'ın hiçbir etkisi yok. Amerika'nın bütün kredibilitesini yerle bir etti. Bununla ilgili iki önemli açıklama var. Pentagon'un dediğim gibi yayın başında ek asker
talebini hemen komutanlıklara iletti. Ek askerler hazırlanıyor ve bölgeye gidecek. İlerleyen günlerde ek savaş gemisi, yeni mühimmatlar da bölgeye gidebilir. Amerikalılara sorduğumuzda Amerikalı önemli isimler Pentagon'daki kendileri İsrail'i korumadıklarını, asıl kendilerini, Amerikan askerlerini ve dünyadaki Amerikalıları korudukları için bunu yolladıklarını söylüyor. Ama tabii ki sadece bu değil, İsrail'in de herhangi bir kendine savunma hakkı. İran'da da bunu gördük. Bundan dolayı gönderiliyor. Beyaz Saray'da da yine Orta Doğu konuşuldu. Birleşik Arap Emirlikleri'den lider katıldı ve Joe Biden'a baktığımızda biz tansiyonu düşürmek istiyoruz dedi. Ama 4 yıldır yaklaşık kendisi görev yapıyor. Tansiyon düşmedi. Aksine tansiyon oldukça yüksek. Ortam Orta Doğu'da oldukça gergin. İlk olarak Lübnan'a sıçradı. Amerikalı uzmanlar Orta Doğu'daki diğer ülkelere sıçramasından korkuyor. Çünkü Netanyahu'nun sonucu değişmiyor. Netanyahu yine saldırmaya devam ediyor.